Siema! Odcinek trzeci. To taki bonusowy. Znalazłem coś strasznie dziwnego w dżungli. Nie wiem co to kurwa jest, dlatego chcę go upolować i później wpierdolić. Głodny jestem kurwa, kot mi już się ten... Bo za bardzo oszczędzałem i mi zgniło. Dobra, pokażę wam to dziwne stworzenie. Nie wiem co to jest. Patrzcie kurwa, co to jest kurwa? A może go tak podejdźmy? A schowam się tak pod stołem. O, wyjadę mu tak kamerą. A kurwa, patrzcie. Patrzcie kto to. Nie wiem kto to kurwa jest. Dlatego go upoluję. Kurwa! O kurwa! Dziwne stworzenia! Spierdolajmy! Zabarykadujmy się! Nigdy czegoś takiego w tej dziczy nie widziałem! Szybko, kurwa! Dziwne stworzenia! Dobra, ja się idę schować, póki mnie nie zjedzą! Dobra!